Elle a-tu fait un par-dessus l'autre pour monter? Ça va bien. Oh! Oui. Ça va. Ah, tabarnak. Hop, là, les gars, c'est là qu'il a pogné, Oh, là. c'est là que ça se complique. Il y a des fils, je C'est pense, parce en qu'il n'y a plus. personne en haut, là. Il y en a deux en haut, mais... Ils tiennent juste le câble en haut, là. Hop, là. Ah. Il est pas. Moi, je mets là, à la rampe, il va pousser quand même. La Il y a rampe ça lâche, aussi. puis ils vont vite tomber en bas. Asti. Ils vont monter, Ah, non, ça va bien, ça va bien. C'est le reste, là. Là, tu peux le côté sur le côté, là, qui est juste là, là. Ouais. Tiens-le là. Tiens. Ouais, il y a une petite bordure de... Un petit peu. Puis la en haut. carte, ça rampe, là. Là, ils peuvent plus le lâcher, là. Il manque de place pour les bras. Le camp va lâcher. Et l'autre passe en dessous aussi. Asti de nono. Parce que même si en haut il tire, là, il tire à contresens. Attention, de là! Hey, le gars, il passe en dessous! Christy! J'ai pas. Il a rien vu, là. Il est pas peureux. OK, il n'y a pas de monde en haut, là. Ah, il est à côté, là. Il y en a autant de monde en bas qui regarde, hein. Je vais les aider. En haut. Ah, Hey, un gros truc de là. Oh, toi de là, bon Dieu! C'est un frigo, calique. il passe le balai, là. À pause de balai. Ah, quand des fils électriques. 1, 2, 3. Oh, il monte. Hi! Il glisse sur le côté. Il a pas égal. Hey, check là. La rampe. La rampe, là. Oh non, il va glisser, là. Il a arrêté sa rampe. La rampe est en train de plier. Au moins, il est au deuxième. Il est au premier. Deuxième. Au premier, deuxième, là? Deuxième. On ne sait plus comment c'est fait. OK, vas-y, ah ouais, Chris. Merci, les gars. Ah, ils montent tout en haut. Il va tomber. Tabarouette. Il n'y a personne qui l'a retenir, il va tomber le bas de la rampe. Regarde, on tourne là. Ah, ça va. Il va accrocher un peu. Oh, mon Dieu. Oh my God. Ah, au moins, il doit être là. Il bouge. Qui est en bas, là, la madame? Madame avec son balai? C'est seulement pour monter à la bière froide, ça, qui est là. Hein? Ils vont descendre le frigo, c'est juste pour monter à la bière froide. OK. Le OK donné. Décroché. Le Cyril, il est pogné. Ah! 3. Il faut que t'en donnes une.
Dépêche-toi. Il manque un. Il manque deux. Passe. Pronto? Hey, pronto, OK. Eh, Il a pris le fil électrique. Regarde, là. Madame. Oui, passe. Oh! À cause du balai. Le balai qui est parti. Parce que oui, le manque à cause. Ah, ça va. Ouais, il manque un petit peu pour le... Parce qu'il y a encore 3 frigidaires loin à monter. ah! Tabarouette. Il m'énerve. Tienne. OK, ouais. Tu cours. Ah oui, du monde en haut. Ah, bien. Là, l'autre, elle fait sa porte. Elle met ça tout de Ça, suite. ça m'a oublié en bas. Tout de suite, on met les affaires à la bonne place. Autre. Ah, ça a bien été le deuxième, là. Ils ont pris d'expérience. Oui. Une expérience On a pour... 13. Ouais, parti. Autre. Arrête. Les gars, ils ont commencé à l'épuiser, là. Ouais. Les bras, les mains, là. Et... Ah. Tata. Break your time. Ça rampe, là. Regarde ton masque en plus en haut. Caroline. Prendre ça, ils ont pas dû prendre un petit tequila, là. Drink a tequila. Por favor. OK. Il passe en dessous en bas. C'est OK. Là, il faut qu'il passe en dessous du compte. OK, on s'en. Hi! Il m'énerve. Je dis comme toi, c'est parce que le monde passe en dessous en plus, hein. Peut-être qu'il faut l'user de tout. Il reste là. Elle reste là, vieux. Attention! Cuidado! Caroline. Quoi, tu gognado? Cuidado. Attention. Tabarouette. Oh! On va travailler pour là. Ah, surtout, ils sont 5, là, qu'on dit, ça. Oh, il va y avoir des bureaux encore. Non. Mais oui. Non, prendre le lousse. Ben oui, gars, non, il y a... Non, c'est prendre le lousse, comme il dit. Peut-être. Je vais l'aider à tirer. Là, je l'attacherai la corde après quelque chose. Hey, à pause. Hi! Qu'est-ce que au bras qu'il y a? Si, vas-y, oui. Lui, il est en bas, là. C'est donc carré, là. Avec le balai. Ah oui. Hey, it's good. Ah ouais, continue. On l'a brûlé aussi. Hein? On l'a brûlé. Oui, hein?
Ouais, d'abord, puis il peut accoter un petit peu sur les choses, là. Ah, il faut que tu montes sur le. La petite trempette, là. Ok, tu veux-tu que j'y aille, là? Il est coincé là. Ah, il est là. Ah. Ben, que t'aimes. Il va-tu là, tu penses? Il vient de savoir qu'on est filé. Hein, il va-tu là? Ah, tu vas juste là, ils sont 4 pour le mettre dessus le Hey. balcon. Non, mais là, c'est parce que je pense qu'on prend. Viens avec nous autres. Après qu'il y ait d'autres montent en haut, là. Hein? Hey, Ça va. Un mort? Non, normalement, ils vont le monter. Pourquoi qu'ils ne vont pas tuer, être parti? mais là, ça prend du monde en haut pour, pour passer la rampe, là. Ah, tu penses? Ah, il va aller encore en haut? Et l'autre qui va les aider. Non, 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 mais c'est parce que si tu mets une autre personne, c'est parce qu'il faut qu'elle monte la maudite rampe, ils ne peuvent pas la monter Surtout ces gars-là. de l'autre Et bord, en avant? en face, mais je sais En pas face? qu'est-ce qu'il y a en face. Hein. L'hôtel. Elle est trop bon, par exemple. Quand même, je ne m'attendais pas à ce qu'il réussisse. Il va rentrer, là, mais... Il n'est pas jamais encore. OK. Les femmes à break, on va voir. Il y a tout ça, c'est qui là? Il y a tout le monde, Ça, je l'ai vu, là, qui l'a sorti de. Il monte en haut, gars. Il monte en haut, là. Non, non, c'est parce qu'il faut qu'il monte par-dessus la rampe. D'accord. OK. Parce que là, ils sont pas capables de cette façon-là, de juste de basculer, ils vont casser la rampe. Je maintiens le. Tenez, tenez. Ils sont juste là, en haut. Des nouveaux, il y en a même pas. 1, 2, 3. Le nouveau, il est moins bon, hein? Là, c'est moins fort. Oh Il est non. coincé dehors. Non. Tu peux encore, tu peux encore. Ouais. Ouf. Ah ouais, ouais, direct. Tout est coincé. Ah, il est là, il est là. Ah, yeah! J'espère qu'ils vont pas s'en rendre en plus. Avec les armes. Non, non, ils descendent, là. Il rentre là. Là, ils vont arriver sur la chose, il est déjà à terre. Ah, si, il faut que j'aille plus haut. Il marche pas. Putain, il marche pas.